Hai bu phai. Di bara motan borok da hai bu phai. Borok borok bukha. CPM ni borok CPM bai di bara motan borok. Phunuk de. Oh kislang gana phunuk de khulok oi. Di bara motan ni mungoi CPM rok khai bu phai ora. Lolit bazar para wa aira kami wa yak rok bu bai kha totara rok joto jagan bu bai kha totara rok sebo. Ora khulok phunuk de. Kislang rok oi ko somsaja. Khulok yak no de. Rogola thirubo nog rok bo sabai kalang thamai ka doto no Daton dio pai bu pai o ana daton di rong gang kasu naik kilo mani na sare sare 5 mas ni sako pulung no ana haibu sare sako pulung 5 mas ni bohok busa sudang sudu borok phio gya di promo thagnai CPM ni borok haibu phayo aida kami loli bazaro bohok gos rai genang no bu phayo hai